Үтүө киһинэн убаастабыллаах телевизорынан көрөөччүлэр. Бүгүн биһиги Максим Кирович Аммосов туһунан иккис биэриибитин саҕалыыбыт. 1910 сыл үүммүтэ. Максим оскуолатын бүтэрэн үөрэниэн баҕарбыта. Ол эрээри ииппит аҕата кинини улуус суруксута оҥорон, онон сөп буолу буолбута. Максим үөрэнэр баҕата тулуппатаҕа, ол иһин аҕатыттан көрдөһөн сылы быһа көрдөспүтэ. Оҕонньор тулуйбатаҕа, ол онон 1910 сыл күһүнүгэр куоракка киирэргэ соруммуттара. Хатырыктан бэрт уһуннук айаннааннар сиһи туораан истэхтэринэ суолтан туораан, суолтан туораан диэн хаһыы иһиллибитэ. Максимнаах өйдөөн көрбүттэрэ иннилэригэр сыылкаҕа баран иһэр дьоннору үүрэн иһэр конвойдар бараллара. Максим Кирович кинилэри аһыммыт курдук көрөн хаалбыта. Бу көстүү Максим Кирович олоҕор өргө диэри хатаммыта. Куоракка киирэллэригэр үөһэттэн Туймаада хочону көрбүттэрэ, куорат ыраахтан сэттэ таҥаратын дьиэтэ тэлэбэсиһэн көстөллөрө. Бу сэттэ аҥар тыһыынча киһилээх куоратка епархиальнай училище уонна даҕаны атын таҥара дьиэлэрэ бааллара. Бу үөрэххэ киирэригэр кини дьаныһан туран үөрэммитэ. Манна ордук нуучча классиктарын Александр Сергеевич Пушкины, Николай Васильевич Гоголы, Михаил Юрьевич Лермонтовы уонна даҕы атын классиктары дьаныһан туран үөрэппитэ. Сыллар уонна хонуктар ааһан испиттэрэ. 1914 сыл үүммүтэ. Бу сыл Россияҕа атырдьах ыйын саҕаланыытыгар Германия, империалистическай Германия Россияҕа сэриинэн саба түспүтэ. Дойду олоҕо уларыйбыта. Онтон Россия киин куораттарыгар революционнай охсуһуу өссө күүһүрэн испитэ. 1914 сыллаахха Дьокуускай куоракка Емельян Михайлович Ярославскайы политсыылкаҕа ыыппыттара. Оччоҕо государственнай, биллиилээх государственнай деятель Емельян Михайлович Ярославскай Миней Израилевич Губельман диэнинэн биллэрэ. Губельман Дьокуускайга кэлэн баран краеведческай музейга научнай сотруднигынан үлэлээбитэ. Ол үлэлии сылдьан таас реальнайга, гимназияҕа уонна епархиальнай училищеҕа үөрэнэр оҕолортон манныгы хардыылар уонна саһарҕа диэн кистэлэҥ литературнай куруһуогу тэрийбитэ. Максим Кирович бу куруһуокка биир активнай кыттыылааҕа этэ. Кини доҕоро Тааттаттан киирбит Платон Нуун доҕордоһон Чуохаанча диэн куруут тыаттан киирбит дьоннору түһэрэр ыалларга олорбуттара. Чуохаанча дьиэтэ аппа уҥуор баара. Онтон Максимнаах Платон икки ыһылы быһа үөрэн-көтөн ити аппа уҥуортан таас реальнайынан гимназияҕа сүүрэллэрэ. 1914 сыл бу дойдуга ыарахан охсуу буолбут кэмигэр Дьокуускайга ханнык событиелар буолбуттарай? Ити сыл революционнай охсуһуу Дьокуускайга тыына сабыдыала эмиэ биллэн барбыта. Ол курдук Дьокуускайга олорор политсыльнайдар 1914 сыллаахха аан маҥнайгы революционнай маевканы тэрийбиттэрэ. Ссылкаҕа кэлбит Виктор Нагин Верхоянскайтан босхолонон кэлэн иһэрэ Дьокуускайга тохтообута уонна Емельян Ярославскайдыын Чочур Мураан тахсан революционнай ырыалары ыллааннар манныгы маайы көрсүһүүнү маевка быһыытынан ыыппыттара. Эл туһунан Максим Кирович Саас диэн сочинениетыгар суруйан хаалбыта. Саас кэлэн иһэр Дьокуускайга чалбахтар тахсаллар. Онтон биһиги үөрэнээччилэр үөһэ Чочур Мырааҥҥа тахсабыт диэн суруйбута. Ити суруйуутугар 1914 сыллаахха сылдьыбыт манныгы революционнай үлэтин. суруйбута. Хонуктар биллибэккэ ааһан испиттэрэ. Максим уонна Платон бииргэ үөрэммит табаарыстара 1917 сыллаахха аны 1914 сылтан ыла реальнай училищены бүтэрэн 14, 15, 16 сылларга итинник үөрэнэ сылдьыбыттара. Онтон 1916 сыллаахха учительскай семинария аһыллыбыта. Дьэ бу семинарияны аһарга аһарга бэрт элбэх үлэ барбыта. Биллиилээх деятеллэр үлэлээбиттэрэ. Ол туруорсууларынан Якутскайга учительскай семинарияҕа Максим уонна Платон маҥнайгы үөрэнээччилэртэн биирдэстэринэн буолбуттара. Миней Израилевич Губельман бу революционнай кыттыыга үүнэн эрэр эдэркээн уолаттары сөбүлүү көрбүтэ уонна дьиннээхтик революция дьыалатыгар тардарга быһаарыммыта. 1917 сыллаах олунньу ый үүммүтэ. Ыраахтааҕы бу иннинэ престолуттан аккаастаммыта. Онтон олунньутааҕы революция буолбут событиелар тустарынан Саха сиригэр хойутаан биллэрии кэлбитэ. Көҥүлү ылбыт норуот уулуссаларга тахсыбыта. Ол эрээри бу Якутскайга олунньутааҕы революцияны сорох дьоннор биллэн турар сөбүлээбэт этилэр. Ол иһин Максим уонна Платон буоланнар норуокка бу олунньутааҕы революция көҥүлү аҕалбытын туһунан кэпсииллэрэ. Биһиги бу истиэндэҕэ көрөрбүт оччотооҕу кэмҥэ Максим Кирович Аммосов бииргэ үөрэммит табаарыстарын ол курдук 1916 сыллаахха өссө Владимир Ленини кытта подпольнай үлэҕэ эриллибит коммунистар киин комитеттарын чилиэнэ Григорий Константинович Амикидзе уонна Петровскай тиийэн кэлбиттэрэ. Бу аатырбыт революционердар кэлиэхтэриттэн ыла кэлиэхтэриттэн ыла Якутскайга революционнай үлэ күүһүрбүтэ. Бу хаска кыргы курдук оччотооҕу кэмҥэ революционнай событиеларга кыттыбыт кэнники Саха Республикатыгар биллэр оруолу ылбыт үөрэнээччилэр хаартыскалары көрөҕүт. Максим Кирович уонна Платон Алексеевич оччотооҕу событиелары көрдөрөр докумуоннарынан биирдэстэринэн олунньутааҕы демонстрация буола турарын бу истиэндэҕэ көрөҕүт. Онтон 1917 сыллаахха «Пролетарий всех стран, соединяйтесь, юный социал-демократ» диэн былааҕы туппутунан үөрэнээччилэр уулуссаларга тахсыбыттара. Бу знамяны оҥорорго Емельян Ярославович Капитолина Николаевна Атласова диэн эппитэ. Үөрэнээччигэ Капитолина Николаевна билигин тыыннаах Москва куоракка олорор 1900 17 сыллаахха кини Максим Кировичтыын бииргэ үөрэммиттин туһунан сүрдээх үчүгэй өйдөбүлү Мелегаҥҥа диэри илдьэ сылдьар. Максим Кирович туһунан Капитолина Николаевна Хатырык орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ өргө диэри суруйсубута. Биһиги Максим Кирович Аммосов 100 сааһын туолар кэмигэр эмиэ Капитолина Николаевна Атласова Якутскайга 1917 сыллаахха үлэлээбит кистэлэн юный социал-демократ диэн политическай тэрилтэ тыыннаах хаалбыт соҕотох киһи буолар. Бу истиэндэҕэ биһиги өссө көрөбүт Капитолина Николаевна Атласова Хатырык орто оскуолатын үөрэнээччилэригэр ыыппыт суруктарын. Дьэ, ити курдук Саха государственнай политическай деятеллара Максим Кирович Аммосов, Платон Слепцов, Платон Алексеевич Слепцов, Исидор Барахов, Степан Васильев курдук биллиилээх деятеллар бу революционнай үлэҕэ буһан-хатан тахсыбыттара.